a chuirde agus fáilte chuig Eagrán na cethair de Comhrá leis an gConradh, lumsa Cuan Ó Seireadáin Coimeádaí Chonradh na Gaeilge. Leomanneo tá an talamh Brian Ó Conchubhair, leachtóir in Ollscoil Notre Dame sna Stáit Aontaithe. Agus ba muid leabhartaineo faoi leabhar scríomh sé rábhíl sa ní faoin de Siècle na Gaeilge, Darwin an Athbheochan agus Smaointeoireacht na hEorpa. Agus tuisgúil spéis agam is Smaointeoireacht na hEorpa in Darwin agus san Athbheochan ceap mé go mbeadh sé an spéisiúil leabhart le Brian faoi leabhar. Conas tá cuasaí leat a bhriain? Cuma a chuáin gur mágad as an deis an Comhrá seo bheith againn. Leabhar an spéisiúil atá an thugann léargas leathan ar an gConradh faoinseachta den Athbheochan agus na trochta na Smaointeoireachta éagsúla a bhí fitte fuaite leis an Athbheochan. Agus is tócha tasníonn túmach sa leabhar le plé ar an náisiúnachas cultúra agus an Gaeilge. Cén sort nasca bhí an idir an náisiúnachas cultúra agus an Gaeilge? Nasc an láidir ach de bhí an nasc sin ann le linge chéad ar fad. Bhí an náisiúnachas cultúra I bhaim ribhingorta, le lingagorta, le Léiríodh, le Thomas Davis, Mangan na Philly sin, ach bhí rud sa bhreis leis an Athbheochan. Bhí rud sa bhreis ag deire an chéad agus ag tús an chéad. Agus de heasta gúm isrú can a héamh gur tharla an Athbheochan sna seachtódaí, sna hochtódaí, sna nóchadaí. Can a héamh nar tharla sé ribhingorta nó sna cléigadaí nó sna seascadaí. Cad a bhí sanúil, cad a bhí difriúil faoin tréimhse ama áirithe sin. Agus cad a bhí difriúil faoin tréimhse áirithe ama sin. Cén fáin nach rá Athbheochan agan sna seachtaíocht nóchadaí mar hampla. Ceapan go raibh an dearcha agus an tuiscint agus an Smaointeoireacht a bhí I bhaim agus I réim. Ní amháin san Eorpa ach ar fud na crunne ahrathe. Bhí Darwinianism, bhí Darwin tar éis on the origin of species a ailsiú. Cé nach raibh ghlacha go hilas go thomláin leis, bhí a raibh le ráige imethe I bhaim, legan amháin nó legan eile, legan an siimplí imethe I bhaim ar an gná ghuine ar an gná bobal. Bhí tuiscint nua anis ar cad bachúis le náisiún a bora a tachun cín a forbert agus can a héamh go raibh náisiún nó scatadlína pobl a tep nó a dul siar nó a matlú. Ní a bhanan a hiile teanga agus tír. Bhí tuiscintí eile I tacht I bhaim. Agus dar lumsa ba iad san a chrochaig an timpachach Smaointeoireachta as ar tháinig Athbheochan na Gaeilge, agus gur a bhí san Athbheochan ná freagra nó aisreagra na léil na héireann ar na ceistena ar an dúchláin Smaointeoireachta ar an gghearcéim Smaointeoireachta seo. Agus céad go ddíireach faoi Smaointeoireacht Darwin a thug daoine ar bord agus iad ag éirí tuiscint cén frá mea tagtha nó ag teacht ar an Gaeilge. Agus freisin conas a déad faoi dul an lec lei sin. So ag an trásá ag san naú istéag bhí an teangóíocht a tacún cín mar dhiisiplín Ollscoile. Ní ráidir sásta ghlacha le túr Babel a hiile gur bhrun dia teangacha éagsúla ar náisiún acha éagsúla. Agus bhíos denmh nascanna agus a fisrú cén gael a bhí idir an Raincish an Spáinis, Sanskrit na teangacha éagsúla ar fud an dam. Ar feadh a bhfad bhí na teangacha Celtacha ar an imel. Ceapach nach raibh éon bhainteacha le príomhthro na hEorpa. Ach de réir a chéile a haníoch an nasc sin agus bíad na Gearmánig a dhéanaan nasc. So ag an bhainte seo siad na Ollscoil na Gearmánacha atá chun cín sa léin san álam ar fud na hEorpa. Is fear a bhaid na Ollscoilna sa Gearmán ná Oxford, Cambridge ná Ollscoil ar bith eile sa rank. Nuair a dógur Darwin a héis faoi buan na hEorúntaachta. Ghlacach leis an téis sin agus cuireadh go bhaimé ar cheist na deangacha. So ar an buinte tuigh, tigamid níos cén fá go Éalaíon le teangacha áirithe
nos a bhéarla, agus céim fág bhfuil teangacha eile, agus cinní eile a tep nos na hatantats, na Gael, na dúchasig America. Go raibh rud éigean inbheanach bunúsach faoi na teangacha áirithe sin, bhí lige éigean iontu, agus sin an fág go ráidir a tep, agus a mea, agus a dolas. Cadíad na ligi a chonig siad leis na Gael nó leis an Gaeilge? Well, tá mé a caint faoi 1860, 1870, hí an tír a tacht chuí héin Turasóireachta. Hí an pobl in Ísliverí, hí an ráta báis an ard, hí an ráta imircha an ard, hí ní rah achnaíocht go raibh trácht irí ann, ní rah bhéin litríocht, ní rah bhéin nua litríocht a chothú a chumme sa Gaeling, ní rah bhéin cheol nua. So sampla about cultúr na Gaeilge, de hanga de cultúr a bhí a tep, a bhí a mea nach raibh ná di ach an bás. Agus bin cótha nach raibh sí sách ládar chun forbert, chun fás, chun dul chun cín a dhéanamh. Bhí an béarla a taisteach sa Gaeilge mar bahanga ládar é an béarla, agus sin an fág raibh an béarlachas agus a lorag an béarla le sunrú sa Gaeilge. Más é sin an analís a bhí a dhéanamh acu bheith na Gaeilge, an raibh tunchar ag an idiolaíocht sin cuidas na réití a lorg siad an gceist sin nó rinne siad iarracht chur a bhaim. Is dóla mé mar bhíidir an imníoch faoi bhasca. Bhíidir gohartha America an imníoch faoi bhasca faoi an chinne dómh agus an chinne gal nó an chinne buí mar a hiictí cuasaí ag an am sin a measca agus tras fórú á dhéanamh. Mar níach éon dethora ar a lehéad. Sa chas céanna agus nach chuíonn tú ar raibh le rá ag dúglas de híide, ní raibh éon decreacht, ní raibh éon col ag de híide leis an méarla. Ní raibh éon col leis an Gaeilge. Bé an rud a bhí chur ascótna an meascán sin de bhéarla agus Gaeilge. An patois ná raibh Gaeilge ná raibh béarla é. So, más rud ag raibh an tír seo chun a bheith in a hasanna beag, bínis in our sasnig, in our mrahanig. Mas rud ag ramar chun a bheith in our nghail, in our néranig, bínis gehilas go humlán, Gaelach agus éarnach. Ach níor bhí an gránacha agus an imniorú faoin meascán seo, an rud a bhí le Gaelach, le hasanach, le gaulda. Mar ní raibh an don rud sin ach an bás. Ach sin an léamh bhí acu ach dar nói bhí daoine eile le tuairimí an agus ó lá go lá nar tháinig sé go practicúil chuig obair Athbheochanna agus obair teangas na pobal. Ní éad bhí a bheith cho soléir sin faoi chafaí déile leis an saoil mar a bhí agus dar nói bhí an chód bhalar tú, an chód bhasca, an rá hangachas mar cinné láidir de héal na tíre sa níomhíisteag. De bhí nó agus tá tuiscint a bhd níos lehanna a gcuine ar a lehéad a rud agus cód bhasca. Ag an am lehéadí Atkinson Mahaffey. Deachad ar son ar an gcód bhasca sin mar trúalú, go hilas go humláin, barbaric patois, jargon a bhí ann, agus bhí an Gaeilge chlasicach, Gaeilge héitin na lámhscríbhní bin an Gaeilge cheart. Agus ní a bhain ina dhéag sin ach tep agus matlú agus titim siar. So sin má hen tú siar go dtíon Aragon sin an 1898 idir Hinnebrí de Híde agus an tahar padar a léire. Go bunúsach sé bhí anna, cad bhí a gceist leis an teanga. Stop an Gaeling le céitin, stop an Gaeling leis na lámhscríbhní, nó ar a bí an teanga bheo, an cód bhasca a bhí á labhart, teanga fitte futa a bhí á labhart na Gaeltachtaí, an teanga labhartha ar a bhí sin an Gaeilge, agus an bhéit faoi náisiún a bhunú ar an ganúnt áirithe sin. Nis ag an am díreach ceann céanna bhí cúpla tuiscint eile i tacht i bhain.
agus tá an Gearmánach Max Muller lánach an seo. Gearmánach a ban Muller ar a stadéir déntaige ar an Gaeltais sa Gearmán le Franz Bopp, ach bhí an spéisiige deangacha agus a litríocht na Hinde go príomha, scolára mór an déobh sin de go bethe. Ach fostíoch é is sasanna, thug sé sra leachtaí don agus chuig sé I bhain go mór ar an bobal onas gur tugad cuireadh leacht phríomhádach a chuirt an banrin. Ach I measc nó rudaí éagsúla a dúirt sé agus a scríobh sé, bhí gá rial faoi leithéige, agus bhí a réamhlódach ag an am. Cean amháin bhain sé le canúntaí, agus an tarna chean bhain sé le gramadach. An chean a bhain leis na canúntaí ná deach sé ar an Latin, agus dúirt sé, bhí an Latin rion, níor athraigh sí, níor ghlach sí le téirmí nua, níor a bhéon códmheasca ann, níor a bhéon orbert, dan sí dílis an rud agus caileachí, ní hawnde a hille, bhí a lá ag an Latin ní hawnde inis. Ach, siad na teangacha, na mion teangacha, a bhí sásta, fás, forbert, códmheasca, rudaí a thógan d'isteach ó hangacha eile, na srochan bheoga sin, ní a bhain tú ach srochan agus is meafar isce a bhí úsáide, nuair a bhí loch na Latinna olmhór, agus ní raibh na teangacha eile ach srochan bheoga bhídacha, roig an Latin, ach tá na srochan fós beo an béirle Spáis, Frankis. So an pointe bhí again ná, is maitham rud iad na canúntaí, is maitham rud iad na mion difriochtaí, mar chiallaíonn sé sin go bhfuil beocht sa teanga, agus go bhfuil sé nó sí a fás a forbert a dulchan cín. So der sé éonát nachfuil canúntaí ann tá tú dribló, tá teanga sin I méle bháis. Ach, an teanga a bhfuil canúntaí inti tála sé teanga sin. Agus bin deascéil dus na hairnig, mar ní hamháin go raibh canúnta bhánacha, bhí trí canúntacha, rud a chéalaigh go raibh an Gaeilge beo beachach agus réig don ís nua. So, más rud é gur cúis nára a ben a canúntaí de Mahaffey agus Hinebry, cúis áthis a behiad de Loch de Chonradh, agus nuair a échan tú is sé a bhí a gunna na Gaeilge ná agriocht a bhí ann chun na canúntaí a chur chun cín. Daltíadar ribh na canúntaí, ní a bhéon nára orthú ribh na canúntaí. Tá sin simú níor smaoinim mé a riomh mar sin, mar smaoinim go minic ar na coinspóid maidir leis na canúntaí agus na híireachtaí leanúnacha a bhí á dhéanamh caideáin éigean oibriúmach, córéití oibriúmach. Ach is fear gur cuireadh na canúntaí ar fád de gló, gur tarraingú ar na scríbhneoirí na canúntaí agsúil agus gur déanú iireacht daoine chuir ar an eolas faoin na canúntaí sin. Agus go deimhin gur agríú cuid de struchtúr na gréimhacha bunaí ar canúntaí, bhí créimhacha a rá an cháilir thu go raibh siad báil de canúint amháin ó canúint eile, agus darcí siad de réir na canúntaí sin. Bheadh an trú agat na buil de mbun Chomráte na Gaeilge, Society for the Preservation of the Irish Language, bunaíoch iad son in 1876. Agus bhíad bunathe, daoine maithe déagaseacha Gael a behiad, a bhí géirig féinúlacht na hÉireann, bunathe ar an Gaeilge, a chéamhnú agus a leathanú. Ach an tuiscint a bhí a cosan ná go raibh crí na teanga, crí na litríochta le fáil san lámhscríbhní, agus nach raibh na canúntaí ach patwa, cúis nára. Ach sna hochtodaí deathraigh gacrod, agus cuireadh mearúil ar na daoine seo, níor thuig siad cén fá go raibh dúglas de híde agus le héad a mulla na canúntaí, agus sásta ní amháin iad a labhart ach iad a scríobh, agus scéalta agus dámta agus árán a chuma. So droch chaint seo amach lóson an cinál
cainte nach raibh ach daoine gan léan na serviseigh na bodig a mo faoin dua. Ach is an sin a bhí an bheocht. Is an sin a bhí an bheocht agus atá an bheocht go fóill in áíre. Nuair a tháinig sé ag an am céine chu cuid just na dúláin fracticúla conas an teanga a scríomh. In éagmuis údarrás stáit lárnaí nó acad a bhí caiideánú nó ag múnlú eisimlár faoi leith an teanga. nó go raibh daoine ag ránú caiideán éigean ón ama chuí thart. Bhí deacreachtaí an aon tú ar conas an teanga bheo seo a scríomh agus a áhrú agus conas an tóla sin a hachata go ólamóirí a go háirithe nó ggóhéigs córas idechas bhí deacreachtaí fracticúla buint le sin. Caigur se sin anna chunspóideach agus go romí raca bhí an faoi a bheith tá chuirsí an bhar chuid duna díospóirtaí sin. Well, is dachreachta bhí ag muintear na Franca agus golóir tíre ina raibh leaganacha den phríomh hanga á labhart. Bhí cúpla dúchláin ann. Déta chorchuige fonóníoch a úsáid, just nabhhéim umláin a dhéanamh den tradiisiún, agus an teanga a scríomh díreach mar a chúla tú í. An chorchuige fónach, a simple way to learn Irish, easy Irish. Agus bhí anna chéal lei sin, bhí gá lige olmhór a buint leis. An chéad ceann ná buid na muoinnig a Dorbury. Agus chuir siad leaganacha de Cuineádaí léire, séime an bíabla na soscéal ar fáil. Agus má léan tú os áde tá na fómana min tá tú I do bhhaoinach ar an buinte agus tá sé rás más muoinach. Who, but ar nó ní a bhéin ghlacha le muintear Conamara ná muintear chuige ola lena lehéad. So níor éirigh leis an gorchuige sin. Cé go bhfuil a lorug fós ar fáil in áiteanna cómh, C-O-B-H-C-O-V-E, éimean ó chuomh. Okay, so chuid de sin ná bhí Beidir go fiú den lua leis na héistóirí gur bé a hanathar ceannas na daoine bhí ran fórteach. Seán ó chuomh, S-H-A-N-O-C-U-I-V. Agus bhí sa fáil réig leis na consan dúbalta. So sin an fágur éimean ífada A-M-O-N seachas N-N atá ann. So bhí a rigéirigh dhéanamh níos fosa agus níos éasca den álamór. Ach, má héan tú róada ar thaobh an álamóra, fágan tú an cainteoir dúchais, agus an tradiisiún ar lár. So, an chorchuige a bhí ag na muoinnig, a chuidas na muoinnig, détá séime, détá rud a bit a léamh, agus bhí an úmagat, ach, ní étá céitin, ní étá filiacht na mór, ní étá ag an árathalla ónrú a súlaháin támbó chúlinge, ein chud de sin a léamh. So bhí sé riachtanach go raibh leanúnachas ann ón 6-7-8 ístéag go dtí an 9 ístéag túsa an 10 ís. So an dúchláin a bhí ann ná an dugan tú drom láva don tradiisiún litere ar fad. Agus an gurn tú an bhéim ar fad ar an áma láthair agus ar an gaint, nó an ninan tú iirecht an dárod a bheasca le chéile. Agus ag deire is meascán a bhí ann, agus ben daoineach mar beisin a scríomh an folklór. Agus sin fá raibh an folklór sin, an ceann beag bídach néad agus a cethir, an ceann bhí sé chomh sin, mar don chéadú riamh hí caighdeán model a litrú ar fáil. Agus ní hamháin go raibh conspóidí an ó híomh na fáiríocht agus na litreheide ach bhí ceiste an chló an conspóideach ar fad. Agus fiú sa lá tá neán bíon discúrs áire faoi gur trúr gur fuair is ré leis an teanchló agus mar sin de agus dentar ionanúid ar an seanchló agus neart natanga. Tá an targóint clúiste agam fiú gur éirí an Gaeilge níos ligas na scoiline nuair a fuair is ré leis an seanchló. Ní dólam goil loic ar bith,
baint lei sin ach cluistear an targóin sin. Cén sort conspóidí bhí an ag an am faoi chuirsaí cló agus cén fá. So bhí an acalóir bhí an Aragont agus an chunspóid seo ann I bhfad ribh seo nuair a tosaíoch ar an ngéiling I dúspára á chlómhúla America chóir dhéanamh sa chló rómhánach nó sa chló Gaelach rud cenach bhfuil éon rud Gaelach a buint leis per se. Thugtar freisin uanta. An buntáiste olmhór leis an gló Gaelach ná a lucha is a osclaíonn tú an leathanach an leabhar agus a éachan tú air. Tá sa gut nach béirle Tá sa gut go bhfuil tú a dailá le rud éigean eile ar fad agus bhí sé sin ríthachtaach. Ar an leathanach gur nuair a chualachas daoine a caint as Gaeilge, tuigh ar an buinte, OK, ní Sasnach éó í, ní Gearmánach éó í, tá féinúlacht hanúil dá gcuid héin ag an tééis sin. Díreach mar an ggéime ar an leathanach ar an nuachtáin. Nuair a deach tú ar an chlaimh solis fáinne an lé, hiig tú, OK, ní béirle atá seo. Tá cultúir, tá náisiúnachas, tá féinúlacht difriúil ag an drám seo. Bíonn an ceannas na Haragontaí bhó a bhí ag lucht a chló don chló Rovana éachmad. An drám eile viidir rá tá an Gaeilge chun a bheith nuíseach, tá muid géirigh bheith lár an éinig, tá muid géirigh dhéanamh cófos agus is féidir chun do riine seo léamh, so tá muid chun fáil réag leis na sean chunsan, na MHs, GHs, DHs I lár ochel, tá muid chun dhéanamh có soléir, có héasca agus is féidir ling. So buinneann sé seo le náisiúnachas, buinneann sé leis an symbolachas. Siúmbal nó áram sa choga a ba an cló. Bhí sé an éasca a léirú nach béirle a bhí ann. Nis bhí Aragontaí eile ann sort cad a tharlaíonn má bhíon Mohammed géirí cur síos ar cogar na mórach. Mohammed dailá leis an Afric Has, Zulus nó Cruider. Cé chunas dailán tú leis sin sa chló Gaelach, mar an ggéine leis a Zulu, níl an letter Z again. So an feidir leis an ngéiling a bheith nuálach, an feidir leis an Gaeilge dailá leis an bheithú ís, muna bhfuil na litricha nua seo again, agus Mohammed chun na litricha nua a thugann a ghlacha leis na litricha nua, tá sé comá again ghlacha leis an gló nua. Nis ag an céine, bhí costas mór a buint leis an sean litrú agus leis an gló Gaelach, mar ghearach na clódóirí costas sa bhreith, tála sa bhreis as an seanach gló Gaelach. Well, bheithar chu clóir sa bhreis a bheith acu sa chlóthach, agus an sin bheithar chu daine bheith fósta acu bheith ilte ar an gló sin. So ní raibh sé díreach ar nós picú a chur gló ar fís a pápéir le cló léiser san látá Johan. Ach ag sa deire bhí chuí rudí siar san ír ar fearna blianta ach sa deire an 1950 rá glacu leis gur bhí an chló rómhánach an bhealach an tosaí. So conas go dtíireach a réituation sa deire céim fá gur raibh an lá gur raibh an todhchaí ag an gló rómhánach. Bhí sé dachar ní a bhéon aon tú ann faoin céin cló iran Gaelach a bheith an úsáid. Bhí cúpla legan. Bhí an technoliacht a teachta bhaim, bhí sé a gairí níos dacra agus níos dacra dailál leis an le imachtaí an lé sa chló Gaelach. So sé nuair a bunaíoch an Saorstát an chló Rómhánach a bhí againn, an sin tháinig fína fáilisteach, chuidir siar go dtí an chló Gaelach agus sin chumar a ráis an ríist. Ar bhain sé sin a bhain tachan cín an chló Rómhánaí faoin Saorstát na féití, ar bhain sé sin le pársaí faoi le a bhí cuachtach sa Saorstát ag an am. Agus ar bhain an freasúrtha ina chuine ó hí fína fáilte freisin le políocht chomá le asaontas
onric abermis faoi bhuntáistí an chlóháin an chló eile. Bhí sé sin mar chuid de, but níor pléach ag leibhéal oscailte. Cinnte bhí sé mar chuid den díospóireacht leis stig de héal na Gaeilge. Ach ag an am seo bhí an séirstát ag géirí go bheith nuálach tugra na siúnana i géirí áit a bhaint amach san Eorpa. So bhí si géirí go bheith có idirnáisiúnta có orpaí agus déithlís a bheith. So chuir siad san an chlóráánach a bhaim nar a tháinig fin fáisteach sa trochas í thug siad a chlógéil choráis. Mar bhí siad sa géirí bheith níos Gaelí ná cuman an eil. Dar nóí. Agus an sin nuair a caihanar ahrú sé rís mar sin go Nuair a tugad goisteach an chaidán nua, sort tuigh furas ó réig leis na litriga búlta agus an punk, agus chroithí sé sin annach chu dacrochtaí. Ní chloisian dú an irid sin é anis, ach na 7 agus na 8 chloisiadaí rá ó bhí me an Gaeilge a léamh go dtí go tugisteach an séhú, cad a hála an punk nó an litir búlta. Ach is beag an tahrú é áí a gomráid le chuidir na Harraí atá dénta ag teangachaí eile tá leabhar an simúlam faoi phoblacht na Turce agus na Harrathe mhóra churú bhaim sa Turkis sna féidir ag ahrú an chló an gló arbach go dtí an chlóráánach ahrú bhád níos mó ná ahrú an gló Gaelach go dtí an chlóráánach agus a fáil ré leis na focail ar fad nach mór tháinig an arbís agus an fersís agus bhí an tahrú cho radicach sin go réigen gur féidir na sean faoin si. Well is beag duine atá in áírábalta na sean Turkey sé léamh. Ach is réigen gur féidir fiú faoin si staró na fihéidí a léamh nó déanamh staidéir an Turkstá Táneán agus dairí leis an déanra dul an leis. Well, I mean, tá dúchláin ag starathe na linge seo mar ní fallár bheith an peanaracht na lábhscríbhaní a léamh. So Tá an bhar na sin ann anis nachfuil ní fallár san ilúnta áil chun bheith an dul léamh na sean lábhscríbhaní, dul an leis na sean lábhscríbhaní. Agus is tócha gohfuil sé sin na teachan cí níos mó fiú sna lábhscríbhaní sa chlóráánach. Díoch mar nach bhfuil daoine i cleachta na scile na sin an iiri sin a hiile. Maidir le cuasaí gramadaí bhí annach chuid chun spóide an freisin. Cad a bhíad na príomh-farsaí ar na taobhanna éagsúla sin, cad a bhíad na línta catham mar a deartha? So bhí ceist na gramadaí ceist na ganúntaí an béarlachas ar fad fitte fúta le na chéile agus buinn sé a ríist le Max Muller agus an tarna rial a bhí aige ná go bunús cén difriocht a bhí ann idir canúnt agus teanga. Cén fágur teanga í an Latin agus cén fágur canúnt í dermis an Gaeilge. So má ghlachan an lór má tá teanga a tarint as teangacha eile. Má tá folklór á thógant a gud ó hangacha eile agus na focail sin á thuaisteach i a hanga héin. An gcéilíonn sé gur san teanga í sin nó canúnt. Agus ar feadh bhfad bhí muintir na Gaeilge an cortha faoin méarlachas. Sort dámar rud é go raibh focail ar bith takaisteach ón méarla, bin cótha go raibh an teanga a tep. Ach an teoiric a bhí ag Muller ná is cuma sa tuch faoin bhoclór. Is cuma, I mean, an béarla an sampla a bhí aige. Is cuma chaos a dagan an folklór. An rud a runnan stádas teanga ar hanga ná gramadach. San gramadach. Is cuma faoin bhoclór, má tá rialacha sa teanga a bhaineann leis an gramadach leis an ggóiréir. Atá difriúil, omláin difriúil ó chanúntaí ó hangacha eile is an sin tá stádas teanga a gud. So ribh seo sna 60daí, sna 70daí, fiú sna 80daí, bhíhas i géirig gramadach na Gaeilge a bhíú i deirmí gramadach na Ladina nó an bhéarla. Ach anis, tuigh ar an buinte an chopel.
tá rud a gcuine nachfuil a géin, well, ag mór an teangacha eile, agus cinnte nachfuil sé an béarla. So an buinte tá siach chur an bhéim an gopal. Tá siach chur an bhéim rudaí nós tiisiil géandach tar éis chun, nó ó hitte. Agus nó an masla is mó a cathach le Atkinson, nuair a bhí an Aragon faoin Idachas agus an lábhscríbhní bun, Atkinson from TCD doesn't know the verb to be. So an rud is bunúsí, ní raibh sé ag an olamh an fear Ollscoile, ní raibh sé ag an talamh le Celtis an talamh le Sanskrit ag gláiste na tríóda. So duine anólach a bethe. So as se amach tá an bhéim na gnéthe de ghramadach na Gaeilge nachfuil sa bhéarla. So da ad an Gaeilge ón méarla sé sfare. Tá sé ag glórach agus a churbéim na difriochtaí a gcónaí ó híh, well, cló, litrú, gramadach agus córéir dar nói. Na seanachal. Ní a bhéimrad níos gailí na seanachal mar bhí an corchuige omlán difriúil ón méarla. Bhí annach chud ceistán chóir F a bheits naib seir áisnach. Chóir nuair a tháinig simple lessons amach a dúspára bhíoh a sébhú R, agus bé Richard Hinebry nuair a cheartaigh sé leabharán Eagrán agus America, sé Hinebry is cúis leis an gúis nach féidir sébhú a chur an litir R. Ní bhechas am fiú chuna sé sin áhrú. Ní hála. Beidir go meach mórtas agan am a céint go gortaíní moltaíisteach. Ach tá sé an spéisiú go raibh na conspóidí sin go raibh níir sin foiinemh a baint leo, go raibh na mothúcháin fíor láidir fathú. Agus is tóga go bháin chuid de sin leis an mórt a bhí ar dhaoine go raibh lag trá ag tarlú agus nach raibh mór an ama an chun an obair seo a dhéanamh agus go gafaí réiteach fuirfa a aimimsú go sciúpaí. Agus go mbeadh sé ag treidle na chéile go minic faoin na rudaí sin. Cén ról a bhí an Conradh mar agriocht na díospórtaí seo ar éascaitheoir na díospórtaí a bhí gceist leis a Conradh nó an Conradh mar dynamic a bhí tamáint na díospórtaí ag rán ó tíomháin nó tíomheile ag chur ideolaíochttanga faoi le chun cín ó híomh na Gaeilge de, na gConradh de, na Léiríodh agus na fáiríochta de. Fér agus maná óga glún nua a ben a Conradh. So, bhí gailt an a soléir idir iadsan agus Aontacht na Gaeilge, the Gaelic Union, agus cumann bhún chamáte na Gaeilge spill. Bhí siadsan ar bhatha na lábhscríbhní. Dar lósan, bhí Severus, bhí ard Cultúir na Gaeilge le haimsú rithangorta sna lábhscríbhní, sna scéalta fíníochta. Filiocht na mard. Bhí rudaí luachmhara an sin ó thaobh an Cultúir ó thaobh na litríochta de nach raibh ag aon tír eile san Eorpa. So rithangorta sa 16ú haois, bhí Cultúir na hÉireann ar chóchéim le rudidir bith san Eorpa. Nuair a sé bhí rá ag lehéadí chun na Gaeilge, nuair a chréigeamar an Gaeilge, de réir mar a thosaigh pobl na tíre ag imacht ón teanga thosaigh an Cultúir, an Aithneamíocht, an ceol a teap. So dar lósan bhí glúnasc idir teanga agus intin, teanga agus feallsúnacht. Tá bhilthach na Gael ar an Gaeilge, daim seo faoi an cumas na buanna sin ar fad as an nua, agus bhíoh tunachar aige sin ar an Cultúir, ar an litríocht ach ar an Aithneamíocht. Sé a bhí sa Conradh na drám óg a ghlach le seoscéal muller, a raibh measacha ar na canúntaí, a raibh measacha ar an drám a leabhar na canúntaí. So dómh son bhí tochaí na tíre le haimsú ar na cóstaí, ar an gcósta hir, sna Hileán, I measc na gainteoir dúchais.
Ní a bhéon spéis a cosan na hiile sa leabhar náisiúnta san achad a bhríoga ag go láiste na tríóda, ba chumaló faoi láscríbhní, ba chumaló faoi céitin. Sé bhí ann ná go raibh tochaí na tíre, go raibh féinúlacht na tíre, sláánú na tíre más malat, sa teanga bheo, sa chultúir bheo, agus go bhfuit faoi ábhrán litreacht drámaí nuachtán perillas mian leis a scríomh agus a chuma sa teanga na canúntaí sin. So, thug an Conradh an gheallsúnach teanga nua seo. Craobhscúladar agus thugadidir deis trí cruinnithe, ranganna, feisina, éiríochtaí, thugadidir deis do dhaoine óga seo a chleachta agus a orbert. Agus thar aon rud eile de chur an Conradh séama ar fáil, chur siad nua litríocht ar fáil sa chanúnt. So nua litríocht sa teanga nua ar fáil do dhaoine agus bhún siad gomh conas léamh, conas scríomh sa chanúnt sin. Tá sé an simúil go gcuireann tú síos ar mar sin, mar ordín sin cheist a bhfuil muidir gúsáid an terma mícheart don Athbheochan. Mar nárbh Athbheochan ar hanga marmh, teanga na láimhscríbhíní, a bhí gceist ach anheartú agus a haringt ar hebhras an teanga bheo a bhí ans na Gaeltachtaí, agus iarachtaí ana bheith sin a chur a chuimhnú agus a chur chun cín go chorasach ar bhain náisiúnta. An tuiscint atá gcuine le fada ar an bhocail me na Gaeilge ná líon na gaintóirí nó severas na teanga a cúngú. A sé an chéile bhí leis an bhocail me le linn na Athbheochanna ná degeneration. So sé bhí gceist a cosan le Athbheochan ná chur a gcuine bheith na Gaeilge, bheith na tíre. Agus cean glíonn sé sin tá ag dul isteach an sin le Max Nordó, le Muller, leis le deire an domhan, an cross hialú idir na cineacha agus idir na póranna agsúla. So bhí siad san a fechan siar ará, okay, bhí cultúir na hÉireann ar chaidán, ar aon dul le cultúir na hEorpa ribhingorta sa séú sa seachtú istéag. Ach, chun teacht ar an bhuineamh, chun teacht ar an mua dúchasach sin, chahamid níos dul I muinín na ganúntaí. So, bhíidir a fechan siar, ach ag an céanna bhíidir fechant rompú. Agus bhí a bhad níos mó I gceist leis an Athbheochan ná cuasaí teanga amháin. Bhí cuasaí tionsclaíochta, cuasaí Inaltóireachta, bhí meón, bhí cuasaí airgeadais, dá naireoach ló an achnaíocht na hÉireann a sppraga as an nua. Bheoh deir leis an imreacha, bheoh caidán marachtála a bhad níos irde ag muinte na tíre. Ní bheoh éon gádómh dul I muinín an bhéarlachais agus nósanna hasanna. Bheoh cultúir, bheoh achnaíocht, bheoh tír dá cuid héin a có. Tír le cultúir teanga agus achnaíocht sásúil. Díreach le críochnú suas ar seo agus deach mé leannacht ráile sé gcóra seo ar fá tamil anáda. Feictar romsa go bhfuil macálaídas na díospóireachtaí seo agus na hasaintis ideolaíochta seo fós le bra sa díoscórsa comhaimsere faoi chuirsaí Gaeilge, faoi chuirsaí Athbheochanna, faoi chuirsaí Oideachas, faoi chuirsaí Gramadí. Éon ceandas na díospóireachtaí sin a déta animú, seachas beidir ceist an chló atá suirt réitethe in áiríar. Bín deirta rudí níosí seach an áiríar tá consensus an sin. Cén conas a ecan tú na díospóireachtaí sin na lá an Johanna, na ideolaíocht na Athbheochanna sa lá tá an Johann. Cén tro ina bhfuil sé sin ag dul nó an cén tá mé gurí Smaointeoireacht conas é seo rá gceartach. Cén tionchar atá ag na díospóireachtaí agus na ideolaíochtaí sin ar phlé an léineo. Go leor nuair a bhíonn tú ag an oireachtas, nuair a chluiseann tú daoine a caint faoi thabhachtaí na Gaeilge, stad na Gaeltachta, stad na teanga,
Tá na córátaí sin na diaspórachtaí sin bunathe in niscúrsa na hathbheochanna. But tá si na termí tagartha ón athbheochan atá stiúrú na diaspórachta. Níl an ideolaíocht tar éis bogar raig. Tá na chuinsí tar éis athrú ach pléitar an Gaeilge mar a phléití í 100 bliana hin, 150 bliana hin. Tá gá le fialsúnacht nua. So curagás an rudatá siú like Michael Cronin géirig cás na cheist na Gaeilge a neasca leis an timpolacht. A lehéid sin mar atá siúil ag Finbar Bradley. Géirig Smaointeoireacht agus fuinmh úr nua a thuirtaisteach de dhioscúrsa na Gaeilge. Onas go bhfuil an Ghaeilling agus ceist na Gaeilge I lár an éinig agus go bhfuil si buintach leis na nithe atá tisamach I lár na huaire. Well a bhríon gur bhíle maith, bhí se an simú leart letaneo agus tá súlam go maiid leart lena chéile a ríis go lua. Gur mágad a chara. Tuair go hen.